Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kita hari ini mau review Strobo yang pernah kita update. Kita unboxing dulu ya. Ini nanti kalau yang beli barang nih unboxingnya ini ya, dapat mata 1, 2, 3, 4, 5, 6 mata. Terus apa aja ini isinya? Kita lihat 1 unit lampu strobo ya. Ini bahannya metal nih, bukan plastik. Kaleng-kaleng nih. Ini metal, bahannya bukan plastik hitam. Kasih dapat lem 3M. Lem 3M ini kayaknya buat ditempel di sini. Oke. Udah ada lubangnya. Seperti ini untuk kabel sini. Ini juga ada apa lagi? Bolt screw ya, buat screw 2 biji. Ini bungkusnya sama juga ini sini. Jadi pembelian satu paket tuh dapat 2 ya, 2 lampu. Kita coba. Ini warnanya bukan warna biru tapi warna Tosca. Ini bahannya. Ini ada beberapa kabel. Yang merah pasti positif, yang hitam negatif pastinya. Nah, ini kabel merah sama biru, merah hitam itu merah positif, hitam negatif. Ini untuk stop kontak mungkin. Kita tes dulu. Ternyata ini bukan warna biru, tapi ini warna Tosca. Jimmy, tolong pegangin Jim. Iya. Ya. Ingat ya, merah positif, hitam negatif. Apa sih itu, Bot? Strobo. Buat di motor? Mobil bisa, motor bisa. Hijau warna ini. Oh iya, boro-boro banyak. Enggak, ini mah memang warnanya Tosca. Begitu kabel ini. Ini warnanya Tosca ya. Alatan tolong pegangin Alatan. Tekenin ya. Ini warnanya. Coba saya pegang iya tuh terus pasang. 2 warna. Jadi split ini. Cukup terang. Sangat terang sama kayak welon nih. Oh. Ini kalau lihat langsung perih banget kena mata. Ya nggak Jim? Asli. Kan kaleng-kaleng ini warnanya warna Tosca. Serap, Bos. Asli serap. Oke, mungkin sekian itu aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Bang. Bang, tadi itu pakai satu